Geutanyoe ureuëng Islam taseumah Allah Taala. Nyang geutanyong, nyang taseumah bak Allah Taala nyan peue atra? Nyoe mungkin terlanjur kata-kata seumah bak manusia. Karena seumah linto akan mertua. Nyan bacut. Ureuëng ipike seumah Allah lagée nyan cit. Nyan, na muphom ilée, ulôn peugah bacut-bacut, enteuk ilôn langgon keudroe. Kata-kata sembah disalahgunakan, disamakan sembah nyang tapakai bak manusia dengan sembah Allah. Kon nyoe seumah kheun bak linto. Hana nyang ka linto. Mumat jaroe ngon tuan. Kan geuyue seumah, artinya geuyue com teuôt. Jadi, Allah Taala 'oh taseumah, peue tacom? Teuntang teuh tacom. Nyan hana. Nyang Allah zat nyang wajéb wujud. Na, tapi hana meupat. Meunyoe tuan bunoe ka meupat geuduek ngon peurumoh geuh. Troh linto ngon dara barô jak mumat jaroe, com bak teuôt, nyan seumah kheun. Meunan cit uroe raya. Woe bak ureuëng chik, kan com teuôt cit geutanyoe aneuk. Nyan dalam bahasa geutanyoe na kata-kata sembah ngon ureuëng chik. Nyoe ureuëng Jawa na istilah droe laén lom di ureuëng nyan. Nyoe meunyoe keu Allah, karena Allah zat nyang wajéb wujud, Allah na tapi hana meupat, geutanyoe menghambakan diri kepada Allah. Kon makna sembah Allah, tajak com Allah. Meutatupat tan, ho tacom. Allah hana meujisim, nyoe na meujisim, na beuntuk, na cok lapang, mupat, jeuet tacom keudeh, hana nyang mandum. Makna sembah adalah memperbudakkan diri kepada Allah. Geutanyoe lamiet, Allah sebagai Po. Cara peulahé ata nyan, wahyu dari Allah melalui malaikat Jibril kepada Nabi. Na nyang model pula pingkui seumayang. Nyan menzahirkan geutanyoe sebagai lamiet, Allah sebagai Po. Na nyang geuyue theun deuk nyang tabeuet barokon nyoe. Terbit fajar sampai terbenam matahari. Na nyang geuyue jak nanggroe jih keudeh, bak nanggroe lahé Nabi keudeh. Trok keudeh peubuet, buet aneuk miet. Wét-wét bak Ka'bah, plueng-plueng antara Safa dan Marwah, uroe tasyrik jak rhom-rhom aneuk batée. Kon nyoe ata aneuk miet. Tetapi karena adanya datang perintah dan nyan ka geusahkan menjadi ubudiyah, artinya melahirkan geutanyoe sebagai lamiet karena ka geupeurintah lé Allah lagée nyan hana tanyong-tanyong lé, Allah sebagai Po. Itulah makna sembah. Demikian.